Uba chi ringna aha ong·katana am·dakenggipa injike, phone ka·dakenggipa ia chi ringna angnanisa phone ka·dakenggipa ia. Da·oba. Pangnan pangnan ringe cha·e cha·e iba sima daka nina sikjade, agrepile chi ringsima dakahode. Ukon mesokba ia. Waliting saliting iba daken chi ruat mesatna daken bia. Da·o changsa changsa dakode bame ong·danjawade. Agrepipita namchikne, na suat ong·ode. Kenja nang·na mangmang. Bibimon ara. Aiya. Angko namja, angko namja, kisan langaya. Ayo. Ayo. Ayo, sakamina anga bilgri dake here. Ina nang·ko bokti rakon dokaigen anga angko dokodeni dongakon ro. Ayo, mandini. Seko bakon mandira aja. Agano a, dokatoa, dokchakaya, dokpangkilaya. Mandiko angade rang·pilate susu dake ga rang·peng peng mandide maiko. Bilakaha angni buti. Dako mandiko ra·ide nokdang dakade man·joa ia. Ina nokdang dakan dike dike seko peng penggipa. Dakgrikchakgipa, chakgipa, penggipa, su·gipa, dakorangko ra·ode. Nokdang dakna bilongen. Nika. Man·joa. Dakgrikari, gigrikaride, salanti nokdang dakna man·joa. Au. An·tang ra·a dakeba bitchi ong·ajok. Asol anga sakamina ram·beha bilgri dake, ram·srangchok sakamina dikeha bil dongjeha. Doknaba amarijok. Oi. Oi. Ar dal·de, ja, yang nak mone? Iba doa. Ai, chi ripenga, anak tinga. Chi ripenga. Ari dal·de nokon·de, sokbani dongja. Iba doa. Yang juga de. Agani doni ang da. Oi, Bacheng. Oi, Bacheng. Ibacheng, ibacheng, anga nang·na agana. Maina nokamatengaming? Maina nokamplari? Maina? Ibacheng, ibacheng, a. Iba. Nokko nape asongcheng. Hana chuni engkone chukode ringnabe, chu ringgipa mandeni namja. Namja maija anga, chu ripengrangni roramna aganana hari ang nangba. Nokdangba tongtingja. Chu ringgipa nokdangde. Tui sala, chu ringoba angara peke ringamasa. Anga chu ringoba peke ringan ringja pangnan. Bang·gija on·tian on·tian ringaia angara chukoara. Peke ringkaja angade. Bang·gija ringoba, pekegija ringoba, chu ringgipakode ringnan nangsrangja. Uni gimin na·a an·tangan chanchibo. Ueba, namade nambe bijan daknang. Na·a knajokkonba ang·kini golpoko. Mai daka, ang·kini golpo mai ong·a? Ang·ki ma·gipa pagipa mai dake re·a ukon dedrangba ja·rikanako. O, digi simo. Ue, ang·ki ma·gipa pagipade ang·kide chingi re·a. Dedrangba ukon man·takaino, knade knajok angaba, ukode, knajok. Diki chingi han, diki diki he abamo. Diki diki rang ha, diki diki rang ha. Diki rang ha ya ue, ang·kikode angan nika dakna. Ang·kiko tuata dong ayen ma. Ma, agano bana indiki sina sina pila. Na·ara, ang·kirangko toatenga jokona? Are nam, ang·kirangko toe agana dake mandiko aganoba. Name aganpao. Na·ara, on·tisa bang·a agana dake ra·na ra·jade. Ra·na gitaba ang·kirangko toe toe aganenga jokona, sawa name kataba ra·pagino. Namode angko aganpabo nameha. Chu ringari cha·ri dongade, na·ri dedrangko namona iatna man·jawa. Ringsama bijok chuko on. We, ong·akon aba agana. Anga chiring chipike donga, iarangko maike agane ra·bebegen da·nang. Anga chiringe cha·esa salko re·ata da·nang. Da·ode anga ringjawaha. Atgenok, nimgnok, ringtaijawaha anga da·ode. Anga da·ode nang·ni aganarangkoba ra·aigenok. Aro na·aba angni aganarangkoba ra·na nanggen da·nang. Dedakode nama ringna bijok oe. Chiringako ra·en, an·chingara dakgrikpiljok da·nang.